Hello, viewers, and welcome again to another edition of your favorite program called Talk to the Camera with me, Kona Sesay. Viewers, as wi de fast approach di Christmas, tide di kamɛra kam waka wit yu na di strit of Freetown fɔ gɛt di pipul views about Christmas season and also wetin na sɔm of di preparations we di pipul dɔn mek fɔ di Christmas and some of the expectations. Naw wi de go to di pipul ɛn gɛt dɛn yon views. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Mi nem na Mohammed Ibrahim Sila. Mr. Mohammed Ibrahim Sila, yu go pliz tɛl mi, wetin na yu ɔndastandin bɔt Christmas? Christmas na di de we wi de sɛlibret di birth of Jesus Christ. So aw yu kin nɔmali sɛlibret Christmas? Wɛl, mi kin jɔs sɛlibret am kwayɛt wan, de na os wit famili, gɛt fɔn, and that's all. Nothing much, yeah. Ɔrayt. Plɛnti pipul ɔndastand se we Christmas kin rich, dɛn kin du sɔm preparation for the celebration of Christmas. So aw yu dɔn pripia fɔ dis ia Christmas? Lɛk a tɛl yu nɔmɔ, mi kin jɔs de na os kwayɛt, kuk fud, it, spɛn tɛm wit famili, wach movies, nɔ kin go awt usually on Christmas. Yeah. So aw yu go kɔmpia dis sizin ɛn di las wan dɛn we dɔn pas? Due to di COVID we de go ɔn rayt naw na di wɔl, wi no se dis na tɛm we pipul dɛn nid fɔ preserve dɛnsɛf, de na os, nɔ de go usay pipul dɛn bɔku. So a biliv se there is a lot of difference bikɔs wi nid fɔ ste kam ɛn de na os, de ɔbzav dis COVID-19, nɔ de go na pɔblik eria. So there is a lot of difference we gɛt fɔ apin anyway. A fil se pipul dɛn fɔ de na os ɛn rɛspɛkt di measures dɛn bɔt COVID-19. Yeah. Yu mɛnshɔn se yu kin spɛn yu Christmas in a low-key way. Sɔmbɔdi go lɛk fɔ no, lɛk, we i gɛt fɔ du wit expenditure, ɔmɔs yu kin spɛn fɔ, yu no, sɛlibret am da we de? Not anything much. Yu jɔs de cater fɔ fud ɛn drink ɛn spɛn tɛm wit yu famili. So that's it. Nɔto tin we fɔ go di extra mile, go bigin put yusɛf pan tin we yu nɔ sɔpoz fɔ put yusɛf. Just moderate and celebrate and observe the day. So wetin go bi yu word of advice to pipul out there we de lisin ɛn wach yu, especially we wi de sɛlibret Christmas in the period of COVID-19? A biliv se wi ɔl no wetin de go ɔn na di wɔl rayt naw. Dis na tɛm we pipul dɛn de lɔs dɛn layf dɛn. So a biliv se pipul dɛn fɔ jɔs ste na os ɛn sɛlibret am wit dɛn famili. We tins go bak to nɔmal, dɛn wi kin go bak to nɔmal tin. Thank you very much. Yeah, you're welcome. Hello to you and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl mi yu nem? Carlton Samuel Brown. Mr. Brown, yu go pliz tɛl wetin na yu ɔndastandin ɔn Christmas? Christmas, a kin se, jɔs lɛk ɔlide we dɛn kin se Kristiɛn de, di tɛm we dɛn bɔn Jizɔs Krays, ɔlide we ɔlman fɔ ɛnjɔy, dɛn wi kɔntri gɛt pis, wi ɔl fɔ ɛnjɔy. Ɔrayt, ɔlide we ɔlman fɔ ɛnjɔy. So aw yu plan fɔ ɛnjɔy dis ia Christmas? Dis ia Christmas, di plan is so, a nɔ ɔndastand. Bikɔs if a kin mɛmba, 2 years ago, so Christmas was so good for me. Bɔt naw, di Christmas, a nɔ ivin gɛt ɛni plan bikɔs we mɔni nɔ de na yɔŋ bɔy pɔkɛt, nɔ gɛt we se yu plan fɔ Christmas. A nɔ go se a de kɔmɔt, se fɔ go ɛni say, bikɔs we na ɔlide tɛm, ɔlman fɔ fri, du wetin yu wan du wit pis, yu ɔndastand? A nɔ go se a de kɔmɔt go ɛni say we natin nɔ de na mi an. A nɔ ɔndastand rayt naw. Dis Christmas so tɔf fɔ wi, i nɔ izi. So dis Christmas so tɔf. Bɔt dɛn, aw yu bin dɔn de sɛlibret Christmas the past years? A bin sɛlibret am wit lɔv, pis, gud, i bin gud fɔ mi, yu ɔndastand? Bikɔs pas tɛm, ɔltin bin de, lɛk, we man bin de go, yu go ɔsul fɔ dan de. Fɔ yu we no se ɔlide tɛm, sɔm man kin go fɔ go fɛn fɛn na kayn yu os, fudstɔf, af af tin dɛn. If yu nɔ ebul kɔmɔt say we de na yu os, yu go ebul du sɔm sɔmtin dɛn, gɛt yu ɔlide, oke, yu ɔndastand? Bɔt naw sɔm pipul os sɛf big sɛf, i kin luk dray. Di Christmas nɔ gɛt so api. Christmas nɔ luk api fɔ wi. Yu ɔndastand? Dis 2020 Christmas, if sɔmbɔdi go aks yu, aw yu go want fɔ spɛn am in a way that we yu go tɔk se this Christmas went well for you? A go want fɔ spɛn am in a way we yu go tɔk se dis Christmas bin rili fayn fɔ yu. Rili fayn. Jɔs lɛk if a gɛt a pɔsin we go ɛp mi, bikɔs rayt naw, mi de fɔ misɛf, mi fudstɔf, ɛvritin is finish. Bɔt jɔs lɛk a bin se las, di ia bifo las, i bin so gud bikɔs a ebul put fudstɔf na mi os, de na mi os witawt, lɛk, a nɔ go ɛni say, gɛt a nayt, du ɛni kayn tin lɛk fɔ jɔs ɔlide. Bɔt naw if a ebul, bikɔs a kin go chɔch, so di Christmas naw, a de ebul go chɔch, bɔt if a gɛt pɔsin we go bi nia mi, gi mi sɔmtin, bikɔs na pɔkit so ɛmti. Lɛk yɔŋ bɔy sɔpoz fɔ gɛt sɔmtin na in an bifo yu mɛmba ɔlide. Lay, bɔt we natin nɔ de, yu nɔ go mɛmba ɔlide. So dis ɔlide, a nɔ luk si se i go luk gud fɔ mi. So a nɔ go ebul wɛnt am wɛl bikɔs, yu no, natin nɔ de na mi pɔkit. Bɔt if yu put sɔmtin de na mi pɔkit, i go gud fɔ mi as yɔŋ bɔy. Apart frɔm ɔl wetin yu dɔn se so, wetin go bi yu wɔd we yu go lɛk fɔ ad? Wɔd a go lɛk fɔ ad, jɔs lɛk, lɛ se ɔlide, di ia we ɔlide go de rich, lɛ dɛn go de opin friwe fɔ wi. Yu no se ɔlide dɛn de kɛri fudstɔf fɔ di bɔku na os, satin tin dɛn, provishɔn fɔ di de. Dat min se i go ebul kip wi, if wi nɔ kɔmɔt sɛf, i go ebul kip wi na os. Bɔt if natin nɔ de, aw wi go ebul ɛnjɔy? Wi no se bak na ɔlide, dɛn de lɔk wi insay, dɛn de lɔk wi insay wit natin. Bɔt de a de beg fɔ dɛn, lɛ dɛn, if dɛn lɔk wi insay sɛf, lɛ sɔntin dɛn go de nia wi, wi go ebul ɛnjɔy di ɔlide. Thank you very much. Yes, thank you too. Hello, ma, and welcome to this interview. Yu go plis tɛl wi yu nem ɛn wetin yu de du fɔ livin? Na mi nem Mabel. A de sɛl jɔnk klos, we wetman de kɔl yuz klos. Ɔrayt. Mɔmi Mabel, yu go plis tɛl wi smɔl tin abawt wetin yu ɔndastand bɔt Krismas. Wɛl, lɛk wi we na Kristiɛn, wetin a ɔndastand bɔt Krismas na di de we wi Lɔd Jizɔs Krays bɔn, we i kam fɔ kam sev wi na di wɔl. Ɔrayt. As a Christian, aw yu nɔmali kin sɛlibret Krismas? Yɛ, lɛk bay dis awa, bikɔs rayt naw na Faithlane a de go. Na di korona, if nɔto di korona, bay dis awa, lɛk wi de ritrit. So lɛk dis ia wi nɔ gɛt ritrit, bɔt a de spɛn am kwayɛt, mi ɛn mi famili dɛn, tɛnk Gɔd fɔ layf. Aw yu go kɔmpia di Krismas dɛn we yu dɔn de spɛn, we dɔn pas, wit dis wan? Mi, to mi o, a nɔ se ɔda pɔsin, ɔl Krismas na Krismas. Mi no se na da de de mi Sevia bɔn. So a de tek am se ɔl Krismas na Krismas. So a tɛnk Gɔd fɔ dat. Ɔrayt, as biznɛswuman, yu go plis tɛl wi aw biznɛs tan lɛk fɔ yu durin dis Krismas? Dis ia, tɛnk Gɔd, bɔt i nɔ izi smɔl bikɔs di sels is slo, bɔt tɛnk Gɔd. Na klos yu de sɛl fɔ wɛr. Plɛnti pipul biliv se durin di tɛm ɔf fɛstiv sizin, di prays ɔf klos kin inkris bikɔs ɔf di ɔlidez. Dat kin apin wit yu yon biznɛs? Ɔf kɔs, rayt naw di bel dɔn go ɔp. We yu tɔk, dɛn se na korona, bɔt wi no se ɛvri ia Disɛmba, makit dɛn de go ɔp. We wi de go bay naw, sɔm makit, lɛk mi, mi yon makit, dɛn dɔn put 150,000 ɔntɔp. Ɔrayt. Ɔmɔs yu bin de bay am bifo? Wi bin de bay 1 milyɔn. Naw na 1,250,000. Ɔrayt. We yu go bay am, yu kɔt am, ɔmɔs yu kin sɛl? Lɛk rayt naw, a de sɛl 15, a de sɛl 10, a de sɛl 18. Ɔrayt. So wetin na yu ɛkspɛkteshɔn fɔ dis ia Krismas? Mi ɛkspɛkteshɔn, lɛ Gɔd mek, as a dɔn si dis Krismas, lɛ Gɔd mek mi ɛn mi famili wi si mɔ Krismas, ɛn dis Krismas we Krays bɔn fɔ wi, lɛ i bring chenjis, lɛ i bring blɛsin na wi layf. As biznɛswuman, ɔmɔs mɔni yu fil se yu nid fɔ gɛt na yu pɔsɛshɔn fɔ mek yu go tɔk se dis mɔni inɔf fɔ yu fɔ sɛlibret Krismas? Yɛ, mɔni nɔ de inɔf o, fɔ biznɛswuman, nɔ. I nɔ de inɔf atɔl, i nɔ de inɔf. Bɔt if a gɛt lɛk dɛn 10 milyɔn, a tɛnk Gɔd, bikɔs mi na famili sɔmbɔdi. So us wɔd yu go sɛn to pipul out there? A word of advice, especially we wi de in the times of COVID-19 ɛn pipul de sɛlibret Krismas. Wɛl, wetin mi go tɛl pipul dɛn we dɛn de sɛlibret Krismas, lɛ dɛn sɛlibret am wɛl, ɛn lɛ dɛn go kip soshal distans. Lɛ dɛn no aw dɛn de sɛlibret Krismas, nɔ sɛlibret am in a way yu fɔgɛt yusɛf se COVID de. So dɛn gɛt fɔ de sɛlibret am in a way, lɛ dɛn no se soshal distans fɔ de, yu nɔ fɔ go tu klos insay krawd de witawt yu mask. Fɔ ɔlwez put yu mask ɔn. Yu si mi yon? Why? Yu kin put am ɔn naw, plis. Yɛ. Yu put am ɔn. Thank you very much. You're welcome, dear. Hello to you and welcome to this interview. Yu go plis tɛl wi yu nem? Ami Tolly. Ɔrayt, Mista Tolly, yu go plis tɛl wi, wetin na yu ɔndastandin ɔn Krismas? Wetin yu tink se Krismas de ɔl abawt? A nɔ ɔndastand wetin yu min. Wetin yu tink se Krismas de ɔl abawt? Way pipul de sɛlibret Krismas? Wɛl, ɛvritin de go wɛl. Ɛvritin de go nɔmal. Ɔldo na dis sik na in de mɔ na dis kɔntri nɔmɔ. Bɔt ɛniwe, wi tɛnk Gɔd rayt naw. Ɔrayt, bɔt yu kin sɛlibret Krismas? Wɛl, a kin sɛlibret am wit mi famili na os. So aw yu kin sɛlibret am nɔmali? Yu kin du ɛni pripareshɔn fɔ am? Nɔ, wɛl, a nɔ gɛt no pripareshɔn fɔ am. Ɔnlɛs we a kin de na os nɔmɔ, lɛk a kin sidɔm a rɛst. Na in na mi rɛstin de nɔmɔ. Bɔt di de nɔmɔ we a kin rɛst nɔmɔ, na in na mi yon ɔlide. A si yu de du biznɛs, na krep yu de sɛl, ɛn plɛnti pipul no se in the time of festive season, pipul kin lɛk fɔ luk gud ɛn ɔl. So aw yu go tɛl mi bɔt yu biznɛs, ɛspɛshali we na fɛstiv sizin wi de ɔn naw? Wɛl, dat de na bay sizin, bikɔs dɛn biznɛs dɛn na on and off. At times we a kin kam, i kin tek fɔ mi dɛn 1 mɔnt, dɛn 2 mɔnt, ɛn a nɔ kin sɛl. Pas biznɛs kin de bifo a kin kam, a kam sɛl. Ɔrayt, bɔt rayt naw, dis Krismas sizin, sɛl balans fɔ yu? Yɛ, i sɛl, ɔldo a tank Gɔd, bɔt rayt naw, a wetin se, wɛl, biznɛs rayt naw, bɔt i stil stif. Bɔt a stil de fos nɔmɔ. Ɛni kayn we a de stil manej. Ɔrayt, bɔt bifo dis Krismas, dɛn ɔda Krismas we dɔn pas, aw yu bin de si di sɛl kɔmpia to dis wan? Wɛl, na di sem tin dɛn nɔmɔ, bikɔs ɛni ɔlide, ɛnitin dɛn kin mɔna. Biznɛs kin mɔna, ɛvritin kin mɔna fɔ gɛt biznɛs. Ɔldo nɔto di sɛl o, bikɔs pipul dɛn we dɛn kin travul, lɛk dɛn kin go ɔplayn, dɛn kin bay to wi. Bɔt ɛni sizin, Disɛmba, tin kin mɔna. Nɔto dis ia nɔmɔ, nɔto las ia, na ɛvri ia. Ɔrayt. Di prays we yu de sɛl wan krɛp durin di tɛm we nɔto fɛstiv sizin ɛn di prays we yu de sɛl am durin fɛstiv sizin na di sem? Wɛl, na di sem. I dipɛnd to di krɛp aw i kam. I dipɛnd aw bad. So wetin go bi yu wɔd to pipul dɛn awt de, a word of advice, ɛspɛshali we wi de in di tɛm ɔf COVID-19 ɛn pipul de sɛlibret Krismas? Wɛl, dat a kin ɔlwez advays pipul dɛn nɔmɔ, lɛk, lɛ pipul dɛn ste sef, lɛ dɛn, di lɔ dɛn we bi se, we dɛn gi to pipul dɛn, fɔ lɛ dɛn tek kia ɔf dɛn, lɛk dat, ɛspɛshali fes mask, dat an wɔsh, na dat de mɔ. Bɔt yusɛf de yuz yu yon fes mask, rayt? Yɛ, a de yuz am, lɛk, bikɔs ɔf a kɔmɔt sɔm say, jɔs na mek a go insay, so na mek we a kam naw, a nɔ ebul stil yuz am. Ɔrayt, so di advays dat wɛnɛva we yu de kam awt, yu fɔ go de yuz yu fes mask, oke? No wahala. Ɔrayt, thank you very much. Yɛ. Hello to you, sir, and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl wi yu nem? My name is Mohammed Kamara. Ɔrayt. Mista Mohammed, yu go pliz tɛl wi aw yu si dis ia Krismas? Dis ia Krismas, wi tank Gɔd fɔ liv wit di Krismas wit di lɔng layf ɛn wɛlbɔdi ɛn protɛkshɔn. Ɛn wi op se ɛvritin go go naysli. Ɛn a op se wi de si di COVID-19 ɛn ɛvribɔdi gɛt fɔ pripia. Ɛn wi lɛ wi no dat se COVID-19 stil de, ɛn wi nid fɔ lɛ wi protɛkt wisɛf. Ɛn wi ɔlmos mek ɛni say wi de go, wi nid fɔ lɛ wi de yuz wi mask ɛn protɛkt wisɛf na di kɔntri fɔ di COVID-19. Ɔrayt, so dis ia Krismas, aw yu gɛt fɔ spɛn am? Wɛl, di Krismas, a de spɛn am wit mi famili at om, ɛn wi de pre fɔ di lɔng layf ɛn wɛlbɔdi, ɛn wi de pre lɛ Gɔd kip wi wɛl ɛn natin nɔ fɔ apin wit di famili. Ɔrayt. Plɛnti pipul no se we i gɛt fɔ du wit okeshɔn na Salon, wi kin nɔmali chenj di fud dɛn we wi de it na wi om dɛn. So wetin yu kin pripia? Wetin una kin pripia na os fɔ it? Wɛl, wi de pripia di rɛs, ɛn wi de tray, wi de ɔlmos pripia a chikin, ɛn wi gɛt a drinks jɔs fɔ kip bizi wit di famili at om, ɛn wi fɛn awt se dat go luk divɛlɔp wi di famili at om. Ɔrayt. If sɔmbɔdi go aks yu se, in wat we we yu de spɛn yu Krismas, we yu go tɛl pɔsin se, dis Krismas bin rili wɛl fɔ mi, aw yu go ɛksplen yusɛf? Wɛl, a go akchuali tɛl di pɔsin se, wɛl, di Krismas fɔ spɛn am, yu gɛt fɔ ste na om, ɛn yu gɛt fɔ spɛn di Krismas wit yu famili dɛn, ɛn bikɔs ɔf di COVID-19, we yu muv awt, de fɛn awt se yu de gɛt sɔt ɔf prɔblɛm. Bɔt we yu spɛn di Krismas na os wit yu famili dɛn, a fil se ɛvritin go bi nays fɔ yu. So dat na di advays we a de gɛt frɔm mi famili, di pipul dɛn we a de wok wit awt, ɛn gi advays to dɛn se wi nid fɔ lɛ wi ste at om ɛn protɛkt wisɛf frɔm di COVID-19 ɛn a prɔblɛm bak we yu de gɛt fesin awt na strit. Lɛ wi ɔl go de wit di famili at om. Ɔrayt, in regards to COVID-19, plɛnti pipul no se we Krismas tɛm kin rich, pipul kin lɛk fɔ go visit dɛn famili mɛmba dɛn. Us advays yu go sɛn to pipul out there, knowing that wi stil de in di piriɔd ɔf COVID-19? Us mɛsej yu go sɛn to dɛn? Wɛl, di mɛsej a go sɛn to pipul dɛn, at lis we yu de om, a mek wi gɛt kɔmyunikeshɔn. So, lɛk, yu go ivin kɔl yu famili dɛn, yu se, "Wɛl, api Krismas, ɛn a op yu api fɔ lɛ wi spɛn di Krismas na os, aw di famili dɛn de du, aw yusɛf de du." So a fil se dat de go ebul kip wi mɔ dan yu muv awt na strit ɛn go fɛn di famili. Yɛ. Thank you very much. Thank you, man. Hello there and welcome to this interview. Yu go pliz tɛl wi yu nem? Mi nem na Abibatu Bangura. Abibatu, yu go pliz tɛl wi, wetin na yu ɔndastandin bɔt Krismas? A nɔ gɛt yu wɛl. Wetin na yu ɔndastandin ɔn Krismas? Wetin yu tink se Krismas de ɔl abawt? Mi nɔto Kristiɛn ɛniwe, mi na Muslim, so a nɔ kin tɛl wetin Krismas min. Yu nɔto Kristiɛn, bɔt yu kin sɛlibret Krismas? A nɔ kin sɛlibret rili, bikɔs mi na Muslim. So wetin yu go tɛl wi bɔt dis festive season? Yu no, Christmas season na a season we yu kin si a lot of pipul kin go na tɔŋ, de shɔpin, de du a lot of activities. Wetin yu go tɛl wi bɔt am? Mi nɔ kin tɛl una ɛnitin bɔt dat o, bikɔs mi nɔ no aw pipul dɛn de go abawt tins, wetin dɛn kin du, so yu si. Bɔt during Christmas Day, yu kin kuk? Ɛni de, of course, ɛni de a de kuk. Nɔto fɔ Krismas de nɔmɔ a kin kuk o. Bɔt yu nɔ kin du no spɛshal kukin fɔ Krismas? Wetin go bi yu wɔd to pipul dɛn? Lɛk, especially we i gɛt fɔ du wit dis era of COVID-19 ɛn pipul de ɔbzav Krismas, wetin yu go tɛl dɛn? Lɛ dɛn tek tɛm nɔmɔ, ɛn di sik i rial. So lɛ dɛn tek tɛm bɔt di sik. Na dat nɔmɔ a kin tɛl mi pipul dɛn. Thank you very much. You are welcome. Viewers, unasɛf dɔn lisin as pipul frɔm difrɛn pat ɔf Freetown dɔn tɔk kɔnsanin Krismas, wetin dɛn ɔndastand bɔt Krismas ɛn ɔlso bɔt di prɛpareshɔn we sɔm dɔn mek fɔ Krismas, as sɔm ɔlso se dɛn nɔ mek no prɛpareshɔn at ɔl bikɔs tin nɔ rili izi fɔ dɛn. Ɛn dɛn ɔlso de sɛn mɛsej out there to gɔvmɛnt ɛn to pipul we de lisin ɛn wach dɛn se tins fɔ tray fɔ bi izi ɛn praysiz ɔf guds fɔ go dɔŋ, so dɛnsɛf go gɛt inkɔm fɔ ebul fɔ ɛnjɔy dɛn ɔlide. We briŋ di program kam to yu tide, mi yon nem na Kona Sesay. Until we meet again to another edition of Talk to the Camera, I say tata.